Eni Mising lé lutad kané Mising rígam lopé mépopénam lutadko. Appíné April 1 longé dokké Mising agom dém Education of Mising Language Medium odokké Okom sorkar dokké siglíngnam Mising area kírído Mising agom dém poiryébong émna ngolu kinnadung. Sodiya tokké Buroli bopé Mising rígam lopé aiyé mépopénam sé lutadko. Appíné April 1 longé dokké Mising agom dém LP school kírído poirdopé émna uba aramboniyém moyébong émna ngolu kinnadung. Sé lutad sém ngolum kinmoto Mising Agom Kébang odokké Mising Autonomous Council é. Sé lutad sém Mising rígama nolu okkomna méduji comment do atto. Sémpiné Mising rígam lokké tatpo tatponé lutad katínnam légangé ngolukké Eni Mising Len Lutad channel sém nolu katíla dutok. Eni Mising Len Lutad, ngoluk agom dé ngoluk kangkiné.